Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Timu gendula konse kama muli apano tufuna tipatsane ko update imene ya bwera. Anyway, apa mia news itango iwana ikuzungula ma social media mo kumatengo itambasula pang'ono. Okay, akuti autopsy on Chilima out. Yeah, autopsy ndi zotsatira zomwe madokotala aja amene amachita kuti pathologist amene amaeza thupi la malemu kuliona kuti iye mukoni kuno wafanda chani. Fa kutheka munthu kuti amatheka kumwalira koma after kumwalira muja komano chimene chamupha cheni ine simunachione mwaonapo chinthu china koma chimene chamupha cheni ndi china. Ndeno tengoyerekeza for example kutheka kuti inu mwaona ngozi ya galimoto kapena ya ndege ndeno mwaona anthu amwalira kutheka iwaja kumwalira kumene amwalira kuja mwina amwalira ndi BP koma anali moyo mwina after ngozi yachitika analibe moyobe koma anali ndi BP ndi imene yawatenga zimatheka zimenezo. Kutheka kwanena kuti mwina anali anataya magazi kwambiri. Kutheka mwina anali bwinobwino kwa mwina chinyama chinabwera chinawadya mbali naye. Ndipo makhala kufufuzaso kwina kumene madokta ochita kuti pathologist amatenga thupi lija ndikuyang'anaso mkatikati mwene mtima chanchani ndikuziyesa zimene zijazo ndikupeza kwanza kuti kodi the cause chinampangitsa kuti munthu uyu amwalire chinali chani, right? Uyu chinapangitsa kuti amwalire chinali chani. Kutheka mwina munthu uyu anatuluka bwinobwino munthu anali bwinobwino ndithu anali moyo ndithu mwina kutheka china chakeso chinachitika kuti munthu chatani kuti atisiye. Ndizo satira za Achilima zatuluka. Yes, ndeno me zakhalira zinali chonchi akubanja kwa malemu Dr. Saulos Chilima adasankha pathologist oyeza matupi oyeza thupi la malemu Dr. Saulos Chilima. Wow, iwo anasankha palibe amene anasankhira anasankha wawo kuti ayeze. Nde iwowa anasankha munthu ochedwa Steve Kamiza amene ali ochokera ku achokera ku Kamiza Pathology Laboratories. Nde amene wawa akamiza amene wawa ndi amene anapanga conduct kugwira ntchito yawo bwinobwino kuliyesa thupi lija la malemu Dr. Saulos Chilima. Ndipo zotsatira zonse zatuluka. Iwowo akamizawo pathologist ameneyo atenga zotsatira zija wazipereka ku akubanja. Kotero pano pande kuti mwina tizidikira akubanja atiuze kuti chinawapha malemu Dr. Saulos Chilima ndi chani. Eto akuluakulu ndeno that's why ndona kuti ndizofunikira ndithu tipatsane ma update bwinobwino. Asi tikudziwa kaleso kuti kuno kwathu kuno chankho chathu ndichichewa basi manivese set nde zimangolemba mchizungu zizipena pakeso uthenga upita kwa Malawi koma ukungolizilemba mchizungu chonchi tona ena kungozidusa ene tikungozidutsa uta izi ndezi chani izi nanga autopsy on Chilima out. Ndeti mafoti at least titanthauzirani bwinobwino kenako tizidziwa zoti mmene zikuyenda motani. Nde anyway tidikiranso kuti ma results amene apezekawa amene ali kwa kubanjawa kuti anu ake wakawatulutsa akatiuza ifeyo akakonzeka kuti atiuze tidziwe kuti chinawatenga malemu Dr. Saulos Chilima ndi chani. Mzimu wa Dr. Saulos Chilima use mumtendere. Zikomo kwambiri Malawian Cameras.